Okay, sige, halika. Hi, Bryden. Oh, ito. Ano to, Bryden? Ito. Dito ka, banda. Para marinig. Lapit ka. Ito. Ito, ano to? Ito. Ano to? Ito. Hindi, English. Hindi ato. Dog, ito. Ito muna. Ito. Patot. Ano? Panot. Palot. Parrot. Ito. Tiger. Ito be. Be, dali. Dali na. Ano to? Ano to? Ito. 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 Payong. Ito, ano to? Bebe. Ito, umbrella. Ito. Gulay. Vegetable. Galing niya eh. Yung sa may parrot ulit. Ay, ito ulit. Ano nga ulit to? Parrot. Parrot. Dito mo ginagawa niya. Ready?